فتاة الخير يا فتاة الخير، فتاة الخير يا فتاة الخير، فتاة الخير يا فتاة الخير، فتاة الخير يا فتاة الخير. شبكة هدى الإنشادية. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу ва сыйлы болгъан Ишарты жамият ва гелгенлер, къардашларыбыз, барыгъыз да. Аллагьгъа битмес кепдеги, уллулугъуна лайыкълы кепдеги макътавлар болсун ва даим этмеге тарыкъ биз бу макътавланы. Бизин Аллагьу Таала ислам динге тюзлегенге, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан этгенге, бизге динни билдиргенге, бизге Аллагьу Таала шулай сыйлы мажлислени бергенлигине шюкюр этмек булан ниъматлар арта. Биз шюкюр этсек шулай мажлислеге, Аллагьу Таала бизге булай мажлислени дагъы да кёп берер. Бу бизин сыйлы болгъан алимлерибизге, имамларыбызгъа биринден бири арив, еткерик кюйде англатагъан, булагъа Аллагь рази болсун, я Аллагь, оьмюрю узакъ болсун. Булар булан бизге кёп ёлукъмагъа, буланы баракатын алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, шу алдагъылар айтгъангъа гёре, бир садагъаны сыйлылыгъыны гьакъындан, садагъаны азы болмайгъанлыкъны гьакъындан бир хабар айтайым бир башлап, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир керен бир къатын гелген. Оьзюню къолу къуругъан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип тилеген: «Къолум къуругъан, дуа этсенг гьари, Аллагьу Таала къайтарсын къолуму алдынгъы кююне», — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Не себепден къуругъан, хабарын айт, артдан сонг этермен», — деген. Бу къатын хабарлама башлагъан гелген. «Мен, — дей, — гече ятгъан заманда тюшюмде гёрдюм, — дей, — муну ата-анасы оьлген болгъан. Мен гёрдюм, — дей, — женнетни де, жагьаннамны да. Жагьаннамны ичинде анамны гёрдюм, — деп айта, — яллайгъан, инжинеген, къыйналагъан. Жагьаннамны азабындан, жагьаннамны отундан сакъланмагъа деп айтып, эки де къолумда, гьар бир къолунда бир май гесек бар эди гиччирек, бириси къолунда бир къумач гесек бар эди гиччирек», — деп айта. «Шолар булан гьар ерин сакълама айлана эди жагьаннамны отундан», — дей. О аз зат не ерин яшырсын адамны? «Анамны гёрген заманда анама барып айтдым: „Гьей, анам, негер сен бу жагьаннамдасан? Сен чи Аллагьгъа мутиъ эдинг, гьарам ишлерден сакълана эдинг сен, эрингни де рази эте эдинг сен. Негер бу сен жагьаннамдасан, негер булай яллайсан?“ — деп айта. — Ва къолунгда бу эки де гесеклер, къумач гесек де, май гесек де не затлардыр?» — деп айта. Анасы жавап бере: «Мен Аллагьгъа мутиъ эдим бусам да, эриме де мутиъ эдим, айтгъанын эте эдим бусам да, мен къызгъанч къатын эдим», — деп айта. Бизин сыйлы болгъан имамыбыз Садруддин гьажи айтгъандагъы йимик пайхаммарны гьадисин, алайгьиссалату вассаламны: «Жагьаннамда бир терек бар, къызгъанчлыкъ деген, оьзюню бутакълары дюньяда. Ким шо бир бутагъын тутса, шо сыпат булан ким сыпатланса, жагьаннамгъа элте», — деген. «Бу жагьаннам къызгъанчланы уью», — деп айтгъан анасы огъар. «Мен къызгъанч эдим, шо саялыгъа шундаман», — деп айта. «Бу къолумдагъы эки де, бир май гесек, бириси къумач гесек, савлай оьмюрюмде этген садагъам мени шулар экиси де», — деп айта. «Атам къайдадыр мени?» — деп айта. «Атанг сени чомарт адам эди, — деп айта. — Атанг сени женнетлерде», — деп айта. Бу алгъасап бара женнетлеге тюшюнде. Барса, гьавзуну ягъында пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасы гелген оьзге бусурманлагъа пайхаммарны гьавзундан сув ичире, саллаллагьу алайгьи васалламны. Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да ичмеге шу пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Аллагьу акбар! Къардашларым, бу атасына айта: «Гьей атам, — деп айта, — сен мунда башгъалагъа сув бересен гьавзундан пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Анам буса сувсабындан гюе, жагьаннамны отунда яллай», — деп айта. «Анама берсенг», — деп айта бу. Бу атасы да айта: «Ананг сени къызгъанч эди, — деп айта. — Магъа тынгласа да, Аллагьгъа да мутиъ буса да, къызгъанч хасияты бар эди. Бу женнетге, — деп айта, — бу пайхаммарны гьавзу къызгъанчлагъа гьарамдыр», — деп айта. Шолай дегенде, анасы атасына да тынгламай, бу къыз яш алып гьавздан бир стакан, бир чай затындан сув, савут булан гьавздан сув да алып, алгъасап чаба жагьаннамлагъа, анасына ичирейим деп айтып. Анасына барып шо сувдан ичиргендокъ, тавуш эшите бу, оьзюгер къычырагъан: «Я Аллагь, сени къолунг къурусун, — деп айта, — пайхаммарны гьавзундан къызгъанч адамгъа сен сув ичирген», — дей. Саллаллагьу алайгьи васаллам. «Шо айыкъдым, — деп айта, — шо тюшюмден, къолум къуругъан эди», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьгъа дуа эте, къолунда таягъы болгъан, чыбыгъы да булан къолуна тийдирип ону, ят къатынгъа тиймеге гьарам саялы эргиши. Тийдирип Аллагьгъа тилеген: «Я Аллагьым, – деген, – шу къатын айтагъан тюшюню гертилигини гьюрматындан тилеймен, Аллагьым, шуну къолун алдынгъы кююне къайтар», – деп айта. Къолу алдынгъы кюйге саппа-сав болуп къайтды деп айта. Къардашларым, Аллагьгъа мутиъ болгъандан къайры да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютгенден къайры да суннатындандыр чомартлыкъ. Женнет чомартланы еридир. Женнетге гирип болмай къызгъанч адам, муна шундан англашылагъаны йимик. Сонг да, къардашларым, къысгъача кюйде дагъы да биз сизге муштарлы болмакъ учун ва магъа да, оьз напсыма да эс тапдырмакъ учун айтайым. Бу мажлислер сыйлы мажлислердир, къардашларым. Булай мажлислер, алимлер эсгереген йимик, гьадислеринден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны минг, минг, минглер булангъы оьзге гюнагьлы мажлислени гюнагьларын чаядыр. Муна булай мажлисге бу янгур да Аллагьны рагьматыдыр, къардашларым. Китапларда эсгередир, янгурдан да къачмай бир гесек тюбюне токътаса яхшы деп айта, рагьмудан къачагъанлардан болмасын учун дей. О саялы бу да рагьмусу. Ва дагъы да биз гёрмеген Аллагьны кёп уллу рагьмулары бар, берекетлери бар, сыйлылыкълары бар муна бу мажлисге тёгюлюп турагъан.